Järgmise küsimuse esitab külaline, kellel on number 29. Tere, minu nimi on Georg Hirsberg ning mul on küsimus meie kaitseministrile. Et kui Donald Trump tegi enda presidendi valimiste kampaaniat, siis te laimasite teda avalikult korduvalt ja süüdistasite teda Aktuaalse kaamera ekraanil sidemetes Kremliga ja Putini huvide teenimises. Kui nüüd vaadata, kui palju Trump panustab meie riigi kaitsesse, siis kas teil häbi ka on? Aitäh! Aitäh! Tahaksin ka omalt poolt Riigikogu õnnitleda sünnipäeva puhul ja meid kõiki õnnitleda Eesti Vabariigi 100. Juubeliga. Ma saan aru, et teie küsimus puudutab tegevust Eesti ühe tuntuma mõttekoja rahvusvahelise kaitseuuringute keskuse eesotsas. Ma tõepoolest analüütikuna analüüsisin seda, mida võiks Eestile tuua sellise poliitiku nagu Donald Trump valimine Ameerika presidentiks. Ja käisin läbi kõik argumentid, nii positiivsed kui negatiivsed, nii nagu analüütikud seda tavaliselt teevad. Ja see, mida ma arvan, on loetav toonastes lehtedes, on ju täiesti selge, et iga poliitik areneb ja muutub ja seda me oleme näinud kõigis maades, näeme ka Ameerika Ühendriikides. Aitäh! Järgmise